kéné doang ibuné. Éman ibuin kéné, bén kuang mas ibuin. Sangkalanga yén iraga idup, Bapa pang nawang. Dini di jagaté sujatiné iraga korban pembuangan sebenarnya nih, Bu. Wih, tadi beler saya ngomong. Tersinggung nyanan anaké, tadi korban pembuangan. Wah, pada alusiné dia anaké ngorang. Alusiné kéngkén maksudnya ini bener cara anaké ngorang lingsir-lingsiré. Punarbawa koné mai ke jagaté, turun ke duniané ngelah-ngelah dosa imaluan, turun mai numadi ke jagaté. Oh, alusiné padahal iraga korban pembuangan sebenarnya. Korban pembuangan. Berarti iraga sampah lah, nah, makanya ada istilah sampah masyarakat, iraga. Wih. Apang sing dadi sampah masyarakat, nah. Pang tawang bapa, pang sing iraga dadi sampah masyarakat, iraga harus maguna nih. Oh, berarti iraga ada gunanya, nah, ada. Tai, tawang bapa tai gitu. Ada i beduda ngorang, ada masih ngorang merda, oh. I beduda ngorang, i beduda ngorang. Paling iraga kelas dadi jelema. Dadi iraga korban pembuangan orang. Yén cara Bali, apa ada iraga ngorang lu. Yén Bali Selatan lulu itu. Wih, ada lulu. Lulu, lulu song. Lulu song. Ada. Né té jani iraga ngaturang ayah dini. Ija ngaturang ayah né bedini di Puri Agung. Ring jagat Mandala Pura. Majeng ring Ida. Oh. Ngending tadi ya. Sing nengok-nengok. Awang, awang. Ada lengan-lengan. Punya sama nih. Ya. Sing lemen. Beli. Patut potongan cewek ya. Wih. Jangan aja beli tuni lah, kau gila nyaman-nyaman gitu, Pak. Sudah MC, sudah memanggil dari tadi di kerajaan. Aduh, sedap. Nyaman-nyaman nih ada di duur di sasana budaya, di depan sepi gitu. Nyaman-nyaman nih gitu, kau terus salam dulu, nyalawin dulu. Ini apa petangin namanya? Oke, berhenti. Incangin aku uli gajah. Aja, aja. Oh, ajak kalau uli gajah, kalau ajak yayang apa jajah mai kalau apa ada nanya ke Singaraja gitu. Uli Jakarta kau nih. Ih, uli gajah. Oh, gajah. Oh. Gajah apa tuh? Uling gajah, ya gajah, cara gajah nih gitu, nyanyi nak perintah sang raja. Gajah Indian apa gajah anu? Itu gajah. Oh, gajah. Bukan gajah, gajah itu udara gitu. Oh, nah, terus lakar gajah dah gitu. Lakar kali nyama. Nyama. Bolehnya kan sang raja gitu, kadang ngajak yayang apa jajah, oh, mai ke Singaraja gitu. Lakar kali nyama. Oh, lakar kali nyama orang yang ngaturang ayah lah di apa ada di purian gitu. Boleh patut tujuannya lakar, oh, ayah di purian nih. Tuh, marah aja. Nah, penting. Ada awaknya yang ditutup. Oh. Ke puri. Jalan puri nih. Itu rajanya. Oh, saja, icangnya lagi itu. Kalau kena bila jadi magending lah. Nah, nah, jalan, jalan, jalan. Ing, ing, ong, ang, ing, ong, ang, ing, ong, ing, ing. Main lah saja, aduh. Ing, ong, ing, ang, ong, ing, ang, ong, ang, ong, ang, ing, ong, ang, ing, ing, ong, ang, ing, ong, ang, turun. Oh, tapi satu dua gong. Ada yang satu dua gong. Ah, Kayaknya yang pas Ratu Dwagung ngomong tuh, gutik dulu, gutik, Ratu Dwagung, Ratu Dwagung. Ah, melihat main nanti, nah. Pang tepuk ban kemikané. Ini bekéwané raga wah dadi Patih Agung. Jadi ngelah raja kolok. Amen biasané amen anak kolok pasti bongol. Dadi raja maka gaéné koné. Punapi Ratu Dwagung, punapi, punapi. Apa? Embu. Kan, kan? Oh, kar pesu, kar kéné, kar ke sisi. Oh, kar ke sisi. Mun ngéngkén ke sisi Ratu Dwagung? Hah? Oh, ini kar kulineran. Bencingah. Apa nih? Oh, lakar ningalin, melihat. Oh, melihat. Melihat. Sabar, Ndar, malu, Ndar, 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 awak bingung, mana wayangnya bakal tingalin, mana sing kena munyiné. Ya kan, punapi, punapi, Ratu Dwagung. Oh, Ratu Dwagung. Apa dia? Mangkin jagi medal. Apa dia? Ini. Oh, lakar jalan-jalan mangkin. Ngecek sekancan wilayah Ratu Dwagung. Betul? Ah. Nah, ini. Hah? Apa ini? Apa tuh? Nah, ini. Oh, jadi, oh, jadi pesu. Jadi pesu. Terus, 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 pergi, pergi, pergi. Apa ya? Sing tuh, tolong. Ada nggak ikan itu? Bagong, iki. Ini alih kemu mai lah, ini alih mai, pin kemu. Tapi panjaké makasami, masyarakat makasami, suba berkumpul jani dini di Praja Mandala Singa Amara Raja. Tapi, oh, mantap, mantap. Aduh, aduh, aduh. Oh, tepuk tangan, ada mana tepuk tangan. Kamu agak repotan bagi ngelah raja kolok nih. Yang biasanya amen anak kolok pasti bongol. Lakar ngajak ngomong, "Wah, ini apa kada perintah?" Apa kau amen asal omongan raja ini dulu. Aduh, aku, sing, ampunang lagi galak-galak gitu. Aduh, aku, pun becik makin. Becik. Tapi. Apa? Ada tu? Oh, ada di bujur itu? Ada. Hah? Ada. Oh, ada di bagian kaja. Suba mantap, suba aman. Ada, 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 ada. Ada bagian kau. Woi, woi, woi. Suba, wah, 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 becik, pun becik. Apa ni? Ada di lodanan. Ada, ada. Ada di lodanan. Siapa? Di lodanan ni kau? Ah. Oh. Kecil. Ada. Oh, proyek itu. Ah, proyek benar kayak gitu. Oh, ada yang malu. Oh, bertahan. Oh. Ini. Oh. Oh, di titik nol. Oh, pun becik, pun becik. Mangkin masyarakat pun liu itu selfie-selfie. Selfie-selfie, foto, foto, foto. Oh, foto. Liu itu anaknya melali. Oh, olahraga, semengan. Semengan. Olahraga. Ah, iya. Di kenal itu, olahraga ya. Happy, happy. Hah? Happy. Senang, senang, happy, happy. Oh, kopi, kopi, mood nih. Ada? Oh? Ada, ada, ada. Apa tuh? Ada. Oh, ada keluhan masyarakat. Coba. Sing ada. Sing ada keluhan masyarakat, masyarakatnya suka makejang menikmati. Berkat nih. Oh. Aduh, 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 aduh. Apa, apa, apa? Mantap, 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 mantap. Aduh. Iya. Makan. Kuliner. Hah? Liu ada ditu, kuliner. Pokoknya ada ke Bapak Bagus ada. Ada. Oh, bolot wer-wer ada, urutan asal. Oh, urutan, urutan. Urutan. U. Tulisan. U. U. R. Ra, ada A. U. R. Urutan. Ah. Oh, urutan. Oh, UMKM. Ah. Oh, ada di Genep ada. Mantap. Tapi malih. Hah? Igel-igelan. Coba ada. Ibi ada pas pembukaan ada igel-igelan. Dini enan ada igel-igelan. Oh, aduh. Apa tuh? Aduh. Konser. Hah? Konser ada. Ibi ada, itu kenal ada. Oh. Di Sonape ada masih konser. Dini masih nyanan ada konser. Anu, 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 anu. Apa nih? Anu, anu, anu. Anu. Anu, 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 anu. Patok. Anu. Oh, dagang patokan. Anu, anu. Dagang patokan. Ada itu. Di Sunda Kecil. Itu ada dagang patokan. Anu. Itu kusingané kelod. Kata dibuka. Hah? Kenapa? Tugu Singa. Hah? Yang kelod. Hah? Itu tahu jalan. Ada dagang patokan. Lo cak taksi lah. Ada. Ah. Ketemu. Ah. Terus, jam berapa, Bang? Ada. Ke Batok ini. Ada. Enam ke Batok, sekarang jadi ke Batok. Enam saya berangkat. Nah, terus, jam berapa, Bang? Jadi Batok jadi ke sini. Yang ada, Bos. Ada. Dah, masih ngalih puri ini. Beli banjar, mai. Ke puri. Ya. Ning, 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 ning. Bukan di puri. Yén biasané yén jamoné Gusti Patih nak dini giang-giang, ya. Iya. Wéh, sing tawang. Gusti Patih orang mendingan persatuannya itu orang matok tuh. Ah, oh, sering dengar nih. Orang matok kalau dengar kalau ini joh suarané Gusti Patih. Coba kelurin ya. Oh, coba kan kelurin bapak. Gusti Patih. Gusti Patih. Hai, Nami. Nunas nugra titiang puniki para kandarwi jaga pacang mangkin atur uninga. Den, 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 den. Oh, mantap tadi dia. Dan wayangnya melihat kamu awakku di sini dari nemesu. Serat. Oh, coba. Baik. Kita awak, nah, awak kang tiang Gusti Patih. Kéngkén, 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 kéngkén. Niki titiang aturang uninga, titiang parekan saking Banjar. Benar. Niki uling, uling ijo, uling ijo. Uling kaca. Uling kaca. Uling ijo. Uling kaca dia. Uling kaca dia. Ah, makin akeh mana nak iya pentingan. Gedéné di wayangé, gedéné mundurang pada iban sini. Dah pakai niang baik, cang yang boleh judi berjalan pakai niang gitu. Oh, gitu. Oh. Cang né uling kaca. Mana kacané dija? Ada uling, uling Kintamani. Uling Kintamani. Oh, saja. Oh, iya, artinya uling Kintamani kata main lagi. Ih, liu lah, kok setiap semangat lah, apa, bawang, apa, sunat, tapi apa. Orang terus. Ah, énten niki wénten aturan ninga puniki keluh kesah masyarakaté puniki jero titiangé jaga pacang aturan. Oh. Punapi niki jero? Jani, jani adang malu. Né telah lakar ngalih Ratu Dwagung malu nak Ratu Dwagung nu matok. Nggih, nggih, lurus, lurus, Ratu. Adang niki. Titiang jaga nyantos. Nggih, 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 saja kaya gitu. Bakal laporan ini apa nih masalah nyaman. Malam. Aduh. Iya, iya, kalau ya. Ayo, kita jajak lah. wénten panjaké ané teka, Ratu Déwagung. Panjaké. Panjaké, panjaké, panjak. Oh. Ada tangkil. Pokoknya puas. Bah, padum kira-kira. Konén puas, konén puas. Men dija lakar buin lanjutang mata. Aduh, itu, daja. Gigit. Gigit. Oh, au, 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 au. Itu ada yang patokan. Tahan. Jadi kamu, nén malu. Dia jadi kemu, tu ada parekan teka mai. Ratu Agung, ada parekan teka, tangkil ke puri. Oké. Ada banyak. Mai-mai aku kemu. Alih malu. Oh, anak Ratu Agung ini. Jangan oké parekané malu. Ah, jangan, jangan, jangan. Ini parekan. Adi wayangé 16 nih. Cai sing amen wayang tuh di belakang clear sing pesu. Nah, ini ya. Ini lu. Belakang. Mangena. Oh, mangena, belakang, belakang. Belakang, bener. Oh. Nah, gitu nak. Nah. Mangena. Lampuné ané mai matiang. Ada lampuné ané mai matiang. Nah, ada kena. Nah, itu model. Adi ngeplas wayang cai itu. Abang yang tuh. Adi ini di belakang layar. Ah, gitu nanti. Ah. Puniki titiang jero, jero. Jero. Jak kuda, jak kuda. Ada tulis sang raja gitu. Ah. Ledang latihan matur ke sang raja, mapan ada lah cara janiné masyarakat yang tidak mengikuti perintah raja begitu. Ketika dia diberikan untuk tugas tapi tidak menjalankan tugas dengan baik, gitu, seperti itulah apanya yang begitunya itu, yang begitunya itu. Ngerti ya? Apa nih, Pak? Apa omongannya? Ah? Panjaké uling dinten manita apa omongannya? Sing inget apa ya orang? Aduh, cara, aduh. Ini, beginilah ceritanya, gitu. Kéngkén. Ngange, ngange, ngange. Adi megambel bungoté koné. Awaké malah seneng. Ini ceritanya. Kéngkén. Ada panjak itu namanya, apa namanya itu? Siapa namanya, Pak? Oh, ada panjaknya dong. Oh, Pan siapa? Pan, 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 Pan Balang Tamak itu. Oh, Pan Balang Tamak. Oh, Pan Balang Tamak. Dia tidak mau aturan ayah, gitu. Sudah meresahkan warga, dia membuat warga yang lain ikut campur, jadinya dia ikut juga malas, gitu. Wih, ané kéné apa kéwala lakar nampi rajané? Oh. Ada masyarakat ané sing nyak milu gotong royong, ada ané masyarakat ané curang, ada ané sing dong. Ada, bener, loh. Menjadi dija ya? Di jumah kan dia lah mirip menuju jangkut di rumah nih. Menjadi kan ada nih, Pak. Alih lagi cara tiang ini juga abang iup dan cucuk gitu, abang coba. Puniki, puniki, ya. Oh, do, do, do. Mending gini. Do, jog langsung matiang Pan Balang Tamak. Yén jani langsung alih muliné matiang Pan Balang Tamak, iraga masuk penjara nyanan. Oh, iya, iya. Jangan sama gedeg, pasangnya di sini, cocok aja ke mati. Lain itu kan. Ah, ada masyarakat ini ané komplain, ané medaya, medaya masyarakaté. Jani ya ajak gotong royong sing nyak, ajak gitu sing nyak, ajak ini sing nyak, demen komplain kan nggak ini. Jani tuh, Pak, apa dané tuh, masyarakat ané bejemet-jemet sing terima lah, ya. Hah? Gusti Patih. Ya. Oh, titiang puniki madué ide. Bagusan titiang. Kéngkén. Ah, nika Balang Tamak kan nak dua nika pinter. Oh. Yén mangkin ipun daya, mangkin daya anggén nika mangkin. Men yén menurut cai, kéngkénang jani Pan Balang Tamak? Yén jeg racun krana tuh, jeg undang yén mriki ke puri, mara racun. Wih. Cetik krana, maliang mangkin léak. Tapi kebetulan. Bukan ini sing bisa ngeliak. Oh, beler cai. Purna nawaki orang yang bisa ngeliak. Men, nyén seneng Gatongané yang bisa ngeliak orang aduh. Nika titiang napi antuk. Jadi laporan malu aja-aja lu. Yén sawira I Pan Balang Tamak pe sing nyidang ngurusang ati. Pan Balang Tamak pe sing nyidang ngurusang. Jani kéngkén carané matiang suba Pan Balang Tamak. Matiang. Oh, matiang. Oh. Oh, pang sing ada ningalin. Nggih. Oh, racun. Wih, bener bener ini. Aliang ngoné ané bisa ngeliak. Ané aéng-aéng aliang. Oh, cetik paling, oh, cetik paling aéng aliang. Di TikTok itu ada tuh, lejang-lejing réh. Iya. Di TikTok. Iya, jadi masa di TikTok bisa 3 hari bareng su. Oh, gitu. Oh. Oh, yén ngidang pang jani minum bin 5 menit, pang langsung mati Pan Balang Tamak. Ih, jangan lah, lah, di gajah ada. Di gajah ada, di bongkok kayu nih lah, tengah duduk itu tinggal lunas. Apa tuh? Itulah kalau didapat kita duduk di sana di pohon kayu besar itu, kita duduk dalam 2 jam saja itu. Sing awak kena ngerti, Pak. Ada ngajarnya bingung masih mana? Ada, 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 ada. Ini di kaca itu ada panugrahan Betari Durga lah di Panugrahan itu, Betari Durga, gitu. Oh, saja. Oh, ada panugrahan itu. Mana kayaknya nanya nih? Itulah nunas cincin lah nyamannya bapak ya kan yang beli dalam sini dia orang kemah. Yang itu si Bani. Jani né perintah raja. Jembré jani berjalan jani aliang tukang cetik ané paling ainga. Aliang jelema ané paling ainga bisa ngeliak, pang ngidang ngematiang I Pan Balang Tamak. Oh, gampang. Tinggal ortane, dan ada yang bisa nih. Halo, halo. Nggih, nggih. Gampang, gampang. Nggih, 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 tiang margi mangkin. Aku ingin begini, aku ingin begitu, aku ingin ini itu banyak sekali. La la la, aku sayang sekali Doraemon. Béh, ada nak nyén cai gelur-gelur murah. Yé, guru. Uling ijo pesan lu. Né pengalian cai. Yé, adi jan. Men jani né ada apa dané. Man iraga arah-arah uling bendésa adat. Bendésa adat mah arah-arah. Au. Né té nyan cai sing dadi uyut, nak né ada perintah rahasia bangké nawang. Rahasia. Rahasia. Té ada dadi nawang. Té ida masih uyut. Rahasia apa né? Ini Ida Dwagung Sang Maharaja Dongol ngamenikayang iraga jani mapawarah, mawarah-warah sira sané ané dueg-dueg ngeliak, ané bisa-bisa nyetik, pang kumpul ka puri. Wih. Liu ngalih cetik lu. Liu. Pang jeg. Pokoknya cetik apa ya kelang. Iléak ané bisa ngai tu. Dua aturang ka puri. Kebetulan. Kebetulan éngkén cai. Kadang ini bisa apa namanya nyetik. Liu lah cetik. Di paoné jani jemak. Wih, ini kita diomongang, nah, nah. Jalan, jalan. Aduh, ayo sudah pulang, apa kabar? Masih bersama Pan Balang Tamak. Maka tepuk tangan untuk semua, tepuk tangan untuk semua. Tahu ternyata dibuka peteng, aku senter dibuka. Hujan, hujan di belakang. Oh, di saat kita di hari yang berbahagia ini, kemerdekaan Republik Indonesia ke-81, Pan Balang Tamak memang harus tetap menjadi oposisi. Harus nih, apalagi zaman jadi ya sing ada di ngoceh. Harus Pan Balang Tamak nih, kita sebagai penyiar yang selalu bergerak. Dalang. Eh, Pan Balang Tamak apa kelampang? Hah? Pan Balang Tamak apa kelampang? Oh, bener Pan Balang Tamak. Bener Balang Tamak ané cén? Balang Tamak ané biasané aké pirengang antuk magejeran. Galanang satuané ané ibi latihan. Adi Pan Balang Tamak magejeran, apa magejeran? Masuk satuané. Masuk satuané. Nah. Kau kan timpalé aja. Timpalé. Ada timpal lagi. Lah, timpal. Oh, sing lah timpal. Lah, timpal lagi. Ada kali Pan Balang Tamak, inilah Pan Balang Tamak. Oh, jani di zaman cara jani, apalagi dini di kerajaan ini tuh. Ngelah ané madan pemimpin rajané mau buta, bongol. Kita mau mirengang menyenangkan. Oke, mau buta, tuh bongol, kayak naga mirengang. Teraro tare, terore, no, tora, tera, oh. Tera, tare, tera, tare, tare, ah. Mati keke, peke, batis keke, perot. Aduh. Orang begini ini udah di masyarakat, ah. Main ini, udah, main. Panggung kampung ini, kene layar wayangnya, toh. Amun dadi masyarakat harus happy. Oh, asal pemimpin happy, iraga bareng happy. Oh, ini aja. Oh, bos saja ngomong, mai ngomong. Tumben cai mai, lali apa ada? Apa ada tumben lali? Sukses. Sukses. Bulpes. Apa? Bulpes. Bulpes. Bulu pes. Bulu. Bulpes. Bul. Bul. Pes. Pes. Bulpes. Bulpes. Apa bulu pes? Bulpes, bentar aja. Itu, Bu. Oh, gitu. Iya sih, ngadu, Bu. Awake setiap pagi kalau di kesempatan itu. Hah? Anakne wadane kerja sama. Oh, nah, iya aja awake. Kerja sama. Jani ngidang menjadi masyarakat harus menjadi kontrol kepada pemimpin. Oh, pang sing cara rajane dini lain lah raja. Buta bongol sing ngireng apa? Nah, oh. Nih. Guru, guru, guru. Kayak gitu. Oh, rai, oh, rai ini. Oh. Ya. Oh, rai, tanah, itu boleh. Aduh, ampura semeton. Ini benak lekad godaan. Pimpinan kasih lekad di rumah sakit, lekad langsung apa adane inkubator sih mah. Jumah gus-gusine. Ini kangwangnya, Bu. Tak. Tak. Keke, orang keke. Aduh, tur, tur. Orte. Orte. Orte, orte, ini tangkil tuh. Oh, tuh di parkir ke puri. Pas aja nutur. Mémé, mémé, mémé. Ija lah koné mémé né. Kénak kopi koné totok né, cuma melalui mai. Mémé, mémé. Dia mémé nak. Di pawon mau jangan kan. Mémé. Ang, coba mémé tenang ngoyong, istirahat, mémé kau-kau gila. Engkén, sepak, sepak, bungut airnya, aduh. Aduh, né, totok teka kénak kopi pang melah, alu ya, pejalané. Oh, ada nake ngaé kopi, mémé. Kénak kopi lo awaké, di sini jadwal. Ih, dong beli ini dong nguling pidan, ajain ngaé kopi, sing kanti kopi, jangan enak. Nah, nah, kagak, nah, kagak enak, anu, ya. Nah, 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 kopi ini kopi manis apa kopi pahit? Paitang, paitang. Pahit. Oh. Lamun pahit sing normal, adané ento takut kén gula. Wah, ini amun pahit kopiné artiné ané lakar minum tuh manis keliwat hidupné. Ah. Anggur kopi pahit tapi sing lah gula. Wih, dong menggenep kacau lah olahan ini. Saya udah melah pejalan jadi kita. Ah, nah, nah, jangan. Adi menurut melah pejalan ini. Gancang. Oh. Tanaman kopi. Artinya normal. Wah, adi man kopi biasa normal. Oh iya, sing man kopi sing normal perjalanan ini. Normal. Wadah. Ama. Aduh. Kéngkén. Kenapa? Kenapa digeling? Digeling. Engké payu, payu, engké adi geling nih. Hah? Engké, kenapa méméru? Nah, koné lagi kéngkén gitu. Kenapa? Ini mau takon. Méméné, méméné ngeling sing matané mesuya mata. Menapa nih? Kenapa méméné? Mémé ngesap. Engké. Méméné ngesap atiné. Kenapa? Kopiné telah beliang ya. Toh. Toh. Hah? Kopiné telah kangguang tuh mengaé kopi. Baru bedaya. Oh. Né menciri jelék adané né, toh. Kita mati nama jelék né, guminé jelék, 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 jelék. Ada jelék kéngkén. Ayo, kita ini beli beleng, beli kopi kan. Benak sing orang sing ada kopi. Setelah kopiné dong kangguang bejani. Ipiané jelék, bedanya, ipiané jelék, bedanya. Oh, di ipian awang alih kopi. Kéngkén, kéngkén, kéngkén. Goreng ati, aduh, goreng ipian, méméné jelék ati, bedanya blabar, apa blabar gedé, umahé ayudang blabar, umahé ayudang blabar. Ayu. Di sana Jaya Prana, bilang blabar. Jaya Prana nih. Dalang. Ya, Layon Sari nih. Dalang. Woi, ini acara apa nih? Adi misi Layon Sari Jaya Prana, kéngkén maksudné nih. Adi ibi, ibi blabar-blabar kéngkén. Dalang putih nih, dalang. Hah? Iya, ini dalang nih. Hah? Hah? Apa? Wih. Hah? Kéngkén. Wong mai. Kéngkén sebenarnya nih. Terus sing Layon Sari, Oh. Kekurangané Balang Tamak ngipi, ipiané kebetulan patuh ajak Layon Sari. Itu. Jadi cang metakon, Oh. Ipi ayudang blabar. Umahé ayudang blabar. Blabar itu butek, buak apa ning? Hah? Ning. Kuning sih blabar tuh. Sing masalah. Itu masalah. Ah, amun blabaré ning berarti aman. Aman. Ah, amun blabaré buak, buak, berarti bahaya. Masalah. Bahaya. Ah, pokoknya jadi lanjut lah. Deh, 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 deh. Itu tadi gunanya lain tuh gitu. Oh. Aku jelek lu gunanya. Gampang. Begitu tuh. Sing aku. Aduh, sing ada di jegegan ini. Ada nih. Guru lah mémé itu, ini milih-milih pang jegegan ini. Kurtan tuh, kurtan, kurtan. Oh, dari mémé. Ada gua dari mémé. Ama, itu masih. Oh, ini lanjutan satuannya. Oke, jadi, nah. Ah, oh. Itu persatuan. Nah. Oh. Oh, mémé, mémé, ipi. Ipi. Oh, ipi. Nah. Rumahnya minta apa? Apa? Ini dia. Ah. Itu. Oh, nah, nah, nah. Ama putus ke griya. Ah, ke puri, ke puri. Oh. Hah? Dia ngaba orta apa, Ustaz? Oh, nih. Ke puri. Oh. Ada undangan di dia anak agung ada bongol tuh, oh, ada bongol kolok tuh. Nah, kurenané sing ke rumah, kalau dia pesuang, nak malu kurenané. Oh, ada kopi. Wih, masih ada kopi. Malah, malah. Oh, jangan ya, lah, karbuin medem ya, alim di sirap. Lah, kalau nyatat itu, lah, kalau jenis, nah, anu nih, lah. Ampun, Pak, ipiané niki tu, punanaké ngipi, sing masalah. Oh. Totok kéngkén pisan pang iraga, I Tamak pang muriang kéto. Puri ora tangkil. Oi. Halo, itu mesti pesen cangé. Kéngkén. Pas pada. Bener, yén iraga ka, igelai ka benawang. Kéngkén iraga terlalu banyak terproses di masyarakat. Karena raga merasa sebagai masyarakat, konden tersentuh. Betul. Oh, jadi yén suba nyak rajané ada mulian iraga ngomong, nah. Ngomong. Mara mesti kirangé jak rajané, tau kina, tau kina. Lan. Guru, guru, guru. Pokoknya tetep hati-hati, kan. Nah. Nah, guru malu, guru. Nah, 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 nah. Ini banil orang lakar guru. Nepang balik. Ada uyut. Nak jang takut nanti. Om Swastiastu. Swastiastu. Om Swastiastu. Apa rajané tuh? Om Swastiastu. Swastiastu, Swastiastu. Aku bingung menekan di wayangnya. Sorry, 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 sorry. Né, Pan Balang Tamak né. Dén. Ari durian. Pan Balang Tamak tuh. Né bani jegeg orang lu. Béh, orang nepang bani. Jelas kurang ilmu. Tok, tok, tok. Ada ngareng, tok. Ada ngareng, tok. Ada ngareng, tok. Jauh sanan. Ada, aké udah bertakon di sisi. Soalnya ini kan puriné rajané bongol ajak buta. Ya. Takutnya pengajang lah kan bongol ajak buta pengayahnya dini. Ternyata adi-adi. Dén, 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 aduh, tok. Né, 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 aduh, né. Né tiang mataken jeroné makakalih puniki lah jaga pacang kija né gitu. Oh, parekan dini gitu. Né tiang parekan. Beli bau bagus itu parekan di puri. Hah? Bro, bau bagus itu. Mengkeluk yang ganteng. Iya, duduk bagus, yang ini parekan di puri bagus. Tinggalnya lagi, ya orang jaran didong, orang gulung didong. Berarti di puri ada kebun binatang, Bro. Sing, itu kebun binatang orang cek. Bener apa tuh, kalau dia ajak kambing dia liu deh. Dia awak takut, takut. Bicara semal masuk kaya nyacatin. Sobut kayaknya di kehidupan orang itu. Woi. Ngoyong-ngoyong dia pedih gitu, dia pedih gitu. Nak kamu anak ini nak. Oh, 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 buat aku lalu, dok. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Nawegang. Nawegang. Nggih, nggih. Ring dija adan jeroné? Apa di adan jeroné takoné? Sira jeroné gitu adan jeroné. Nah, anak Oh, sira jeroné. Tiang puniki Ngurah Plakpakan. Woi. Apa tuh? Niki Ngurah. Ngurah Plakpakan. Plakpakan ada, ada. Hah? Ngurah Belahas. Tiang Ngurah Boi nika, Ngurah Boi. Oh, Ngurah Boi. Oh, Ngurah Boi. Oh. Ampura jeroné. Tiang matakon ja. Niki puriné nggih. Nggih, niki. Dados tiang polih uleman saking puri. Mangda sida titiang rauh mriki wénten kocap acara paruman ageng. Oh, puniki. Patut, nika patut. Patut. Puniki sampun sayaga nyanggra jeroné ring Puri Agung. Oh, kantosang punika ring Sang Maharaja Dongol. Oh, nggih, nggih, durus. Punika sampun apa arané pakanan, nglawar, besitiangan, makejang undangan, tiang beseduk rasane uling dunia. Oh. Ngati sadang inggih, suksma, suksma. Nggih, nggih, mriki, mriki, jero, terus, terus. Siap, anake ring dija kenahne, ring keluargane ring dija niki. Niki, iringan, iringan, iringan. Oke, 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 oke. Enak, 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 enak. Makan, makan, dah. Amat kene, ake tahu. Eh, jumah Tanjung Paune ru, Tanjung Paune ru, tindakan ru. Asal bemakan banyak, asal bemakan minum, apalagi isi ben alkohol, apalagi isi pil Guinness. Yang luar biasa, weh. Kayak cuman manundangan. Mungkin tapi lah. Pas laju modal lo. Opak, ada ati ketuk-ketuk pak ini. Oh. Apa ada ketuk-ketuk? Tadi itu. Oh. Ini masalahnya. Tumben-tumbene buka Ipan Balang Tamak sebagai masyarakat kecil undange Michael Rajani. Ke puri. Oh. Oh. Ini makada oke ketuk-ketuk. Impian kurenan akene keke pisan. Ajang belapar rumah. Ajang belapar rumah. Terus uling tugas ini bumireng sawat-sawat ada anak lakar meli cetik. Cetik meranen makejang alia. Jani kene to. Ini carane to. Pang melah jani pejalan akene, kiai menyama metimbal aja lain gitu aja guru. Jani kene nah. Bin kesep yen saget ketemu ajak rajane. Oh. Guru banga ngide sesuatu, banga ajengan atau minuman apa luir. Oh. Yen saget guru suba minum, minum, nyan deket jumah. Oh. Nyan amun ada nak metakon orang guru mesari. Sari orang guru. Orang guru mesari. Ada gitu. Pokoknya nyen dia metakon, ijo Ipan Balang Tamak, ono sira kecapean, men banget, kenyal berjalan. Oh, nah, pokoknya nyen dia metakon. Biar kunane, biar nyen metakon, jong orang mesari. Mesari. Oh, do orangnya guru kecil-kecil jong mesari. Samperin lah guru. Oh, gitu. Oh, ini tujuannya Ipan Balang Tamak, pang tawang, apa tujuannya jadi raja ini. Rajane itu oleh. Oh, nah, lana. Nah. Nah, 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 saya kenyang. Nah, bisa, bisa hitungan dia. Bareng, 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 bareng. Bareng. Oh, bareng. Bareng ini, Cang. Oh, bareng, bareng, kecelep jadi. Oh, gitu. Eh, Swastiastu. Swastiastu. Boleh tunian pitungan dicoba. Hah? Boleh tunian kisi-kisi tunian. Be. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Om Swastiastu, Gusti Patih. Nawegang titiang iriki wantah panjang Gusti Patih. Gusti Patih. Rauh titiang medil, tangkil. Tangkil tiang mriki. Terus, terus, Gusti Patih. Aha. Medal, medal, Gusti Patih. Nen, ne uli diwayangi malu, uli diwayangi malu. Oke, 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 oke. Men kengken Pan Balang Tamak. Banyak bedak pungute rasane. Eh, ampura Gusti Patih. Ulian joh, joh, pejalan tiang. Bedak tiang Gusti Patih. Oh, bedak. Banyak seduk pasange. Ampura Gusti Patih. Tergantung makin ajeng-ajeng aja Gusti Patih. Nah, yen suba nyak bedak, banyak seduk pasange. Nah, ne jani cai jak dadua suba madan tangkil ke puri, suba pasti bedak ne lakar tindi pang gelah. Kene apa adane? Prasmanan. Oh. Prasmanan. Oh, lakar jani bang prasmanan. Tawang ke prasmanan to. Eh? Pras tu ya di bantene mesti pras. Betul. Ketemu tu pras. Oh. Manan tawang. Manan apa tu? Manan tu dagang sate ni. Eh, dia. Tu di ayo tu. Pak Manan adane. Berarti jangan sate ni. Betul. Len, pras. Len, eh. Oh, boleh tu. Len, bes dawa. Nah, melah anu tegak cai ne, ne gelah lakar mesu ya ni. Singgih, singgih, medal, Pak Gusti Patih, medal. Hari itu penyaring gimana? Jangan ya. Né suba ada titipan, né ada oléh-oléh uli Ratu Dwagung. Oh. Pang Pan Balang Tamak. Pang nyak koné seger bayuné, pang nyak melah koné bayuné. Enak, Ratu Dwagung né, Mang. Betul, betul. Minuman misi racun. Hah? Apa, ada, ada. Yéh. Yéh kelebutan. Oh. Oh. Mai, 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 galang, galang. Aduh, itu yéh kelebutan cang, Bang, menasiné beda. Nasiné nyanan, jadi yéhné malu. Cuma né mengidang pang jani minum kan gitu. Oh. Oh, nak né Ratu Dwagung né ngemang. Bang, bedi-bedi kéné ru. Hah? Masih mabuk. Ada malu dini. Hah? Kelalakar mulian malu. Cuma kamu banyak nasi. Nah, nah, itu nak. Ru, dari mana sih, Ru? Lalu, bang oléh-oléh udah mesti mati. Pergéséran buat aku. Ada dapat dulu. Pergéséran buat dia sing itu sing tahu minum, guys. Apa tuh, Ru? Apa nih, Ru? Pan Balang Tamak. Kecil dia. Apa, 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 apa? Guru cari mabuk. Apa, apa, apa? Né kéné unduké pelih, oh, ngomong minuman né. Adi ané makada kolak, makada. Hah? Dong tu, dong tu, minuman. Ada, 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 ada. Ada, né, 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 né. Lang, kenyang, mai, Bo. Nih. Kalau iya ada ya udah. Nah, ya, Bu. Nih, udah gini nak ya. Tadi patuh. Sing ané tunian makada kolak, ané né makada bangka. Dodong, sing apa namanya? Makada seger gitu. Ayo dulu. Ayo di bangka dulu. Sing seger maksudnya, sing paham. Tes, Ken. Hah? Tes, Ken. Hah? Ada bisa ngomong? Beliwat. Hah? Beliwat. Ada bisa ngomong, oke. Beliwat, ini minum ini beliwat. Oh, ini normal, jadi. Berarti sekian detik hilang, ya? Hilang, ya. Oh. Ada, ada, ada. Tawang, Ken, makada. Hah? Nih, bungkung ini makada. Oh. Tawang nih boleh ngijil bungkung ini. Boleh dicuri gini. Boleh dicuri gini. Hah? Di tawang boleh ngijil nih. Tawang boleh ngijil. Nih. Oh. Di sini, Bu. Pasar Luak beli. Tahu fungsi bungkung di sini, tahu? Apa fungsinya? Ya, lagi bungkung ya, mengkep sing genah ya. Sing genah ya? Sing genah ya, mengkep. Ya, nih, tawang nih. Nih. Oh. Nih, asal minum racun, apa aja racun nih? Oh. Sing lakar mati. Normal. Normal. Oh. Atau, Pak? Jangan mantra lu, Dik. Mantra yang penting. Nah. Mantra yang penting. Nah. Tadi kejar-kejar takah lain. Oh, wilaheng. Apan ana racun asurup marikanang inuman. Lada kita hilangkan, hilangkan, hilangkan. Tadi lakukan, ya? Hilangan gitu maksudnya. Nah. Oh. Bang Heru. Nemu banget deh. Itu tak lagi nih. Adi bareng. Satu hari. Bener mau minum gini. Ya. Satu hari. Nah, itu di kembang racun, bareng mati gitu. Oh, lain mati nih. Mati, jadi. Masih boleh lu. Boleh, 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 oh, boleh. Boleh, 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 boleh. Nah, lu dalangi, dalangi, ya, doang, dalangi, dalangi. Alhamdulillah. Kenapa sih mati? Tahu lah kemana tuh? Hah? Cai mau minum ratu nih. Belum, apa nih? Ada sing mati. Belum rumah. Wih, sisi ini lagi mau mati aja mati. Boleh, boleh, boleh. Mati, mati. Eh, eh, jangan diracun aja, ya, aku racun boleh. Eh, ini utang, utang. Eh. Eh, eh, eh. Aduh. Né jani satuané I Pan Balang Tambak. Disebut ngamah racun, ngamah cetik, bangka. Tapi sing tawanga jak rajané kadéna kondén bangka. Itu ya Sang Maharaja. Ada mau nyanan tuh, misi cetik tuh. Apa misiné? Apa misiné? Enda mau dalangé milu bangka nyanan. Lah kondén mati ya Bapak Lang, Pak. Nah, coba lu. Dan menjep awak kau di awak itu memang ngamah racun. Misi cetik tuh dah mau. Jani. Pesenan. Apa namanya Pan Balang Tambak mulih ya. Kemu ya mulihné ngalih ya kurené moran ajak kurené. Naik ika daya pang sing tawanga mati. Itu rajané lakar tegur. Nah, lempelan ya. Rajané milu ya jani nyoba racunin tuh. Bro, ada sorong-sorong, bro. Nah, berangkat mati lu. Mas? Pada pelanggaran yang Oke, bro. Apa lakar mati? Oh, iya, pulas, pulas, oh. Kejal lagi, oh, pulas. Kejal lagi. Kejal. Aduh. Aduh, bukan. Aduh. Nah, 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 nah. Adi pulas, pulas ya. Dingin, sabun, sabun. Dingin-dingin awak gelai to. Nah, jadi, jangan makan sabun. Guru to dingin-dingin awak kita. Nah. Tenang, Ru, tenang, Ru. Nah. Gambar itu. Banyak jadi Pan Balang Tambak asrau. Eh. Ini. Background wayangnya. Terus. Gusti Patih, ngerawin, punapi Gusti Patih? Nah, nah, oh, no. Semua, semua. Aduh. Eh, Bapak. Ah. Men kéngkén to nasibné ini, I Pan Balang Tambak? I guru né orang kenyel, berjalan dok, ya, itu pules, itu pules. Pules, ya? Oh. Iya. Tapi nunggu, ayo, nih. Kenyel, ya, jok hati berjalan. Begitu. Nah, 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 nah. Nih, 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 lah nak cuma ngecek dén I Pan Balang Tambak. Nah, cek tadi. Apa ya, tepuk pules ini mungkin kenang raga. Eh, itu kéné nih. Apa nih? Ah, apa namanya tuh? Ah, yé dunian tuh. Ya, apa arak tuh? Yé, yé dunian, yé. Oh. Itu makan jangka. Oh, nih, nih, oh, nih, nih. Nih. Nah, nah, nah. Nah, jadi si Patih, jadi mau di sana kopi, kawan tuh ya. Nah, nah, nah. Nih, gelar akan mulai, gelar akan mulai, ini. Nah. Akan ke puri. Orang nu kenyel nih, guru. Nah. Duduk di depan. Né kéngkén unduk né. Anak suka korain kejang. Aliang cetik paling saktina. Aliang anak bisa ngelék ané paling ainga. Adi cok, sing mati masih I Pan Balang Tambak. Né minab pada pelih né. Biasana ngebo didong né pelih ulas né ngemang. Kéné né, né. Eh, laporang malu né jak Ratu Agung malu. Ada apa, ada apa? Amin. Né kéngkénang awaké ngomong uli wayangé ajak Ratu Déwa Agung. Anak kolok aja gue. Eh, bener, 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 bener. Oh, musuh. Nah, nah, nah. Ada, ada, Ratu Déwa Agung. Ada berita nih, ada berita nih, Ratu Déwa Agung. Kéné ja unduké, Ratu Déwa Agung. Cetik ané Ratu Déwa Agung pisan. Cetik, cetik. Eh? Ané lakar baang matiang I Pan Balang Tamak. Hah? Ternyata sing mempan. Hah? Sing mempan, Pan Balang Tamak sing mati. Sing mati. Kayakné né orahanga nak I Totok orahin. Oh iya, minum iya né Ratu Déwa Agung. Adi luung plusné. Tuturné nyenyak. Né baanga. Makané kaba mulih buin. Lu kudunya nak bekoren, peminumé né, petang kuba dan. Peminumé jak Pan Balang Tamak, bukan orang misi cetik. Sing mati, sing. Hah? Hah? Coba, coba, coba. Eh, kan malu. Patih Agung malu. Hah? Patih Agung né ngecek. Eh, mana ni, mana? Ratu Agung ngecek. Eh, ayo. Mati. Terus kemuang. Nah, mati saya kan. Eh? Oh, berarti saya misi cetik nih. Melih berarti itu aja lah aku neteng ngurang teng belum tuh. Aduh. Eh, masih. Eh, abi, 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 abi. Yang ada mati. Nah, arak ini kan. Adi arak. Kan? Né orahanga misi cetik. Wong arak kepingan minum. Terus Ratu Déwa Agung minum sing mati ya. Kira sing masih mati. Oh, makanya arak lain nih. Ngaba arak. Oh, kedel lain dong. Khusus dalang nih. Iya, nah. Yang nyetiknya. Ayo. Bentar lah. Woi. Ini araknya. Ini araknya sing. Ini. Sekenang ki. Arak raga nih ngelan nih. Kan, tuh. Woi. Arak Karangasem. Hah? Kuping gue mana? Eh. Iya, iya, gue mesti pakai. Eh, kéngkén, Bin. Aduh. Berangkat-berangkat satuannya lebih 30 menit awal. Lanjut ke mati. Awak. Sakit gue. Nah, gue pegang, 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 pegang satuannya. Aduh, Déwa Agung. Aduh, Déwa Agung. Aduh, Déwa Agung. Eh, sing kenapa? Eh, di mana, di mana, di mana? Eh, di lempuyangan nih asané nih. Bobok ini lah, berarti sih kenapa? Lang. Main-main tuh. Alang. Oke. Ada agak ngelempuyang awaké nih, Lang. Anak-anak kan lempuyangan. Ada arak ada itu. Oh, jangan. Sekenang lah. Sing, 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 sing. Eh, ada, ada, ada. Oh, baik, sing, sing, sing. Kenapa? Eh, tiba ini. Oh. Butuh sing aneh kena uli. Nah, butuh sing aneh. Ayo, ganti arah ini. Eh, sing, sing. Ada kiapa? Ada. Oh. Ada. Ya, apa sana? Asal, asal mati gitu. Yang di tengah. Asal pranayama. Di tengah. Wih. Ini kayak gini. Eh, ada di sini macam bodoh. Bangun, bangun, bangun. Hah? Bangun ya? Mati asané. Mati ya? Asané mati ya. Ini rajané kan mati. Ya. Kesekan ya asané mati. Lalu aku nak sekan nih. Mati pun sama. Nek jani kesekenan nih mati. Aduh. Wih. Né makejang mati né. Pecap suud topéngé né, nyet dengan nampedang gendér. Layar, sing ada nampedang, nah awaké idup jadi di. Eh, cai naké nampedangé konyol, ngapain aja tane, ngaling. Wéh, aké sing nyak, aké ada bareng mati udah. Ah, aké bareng mau mati, Bang. Nah, mati, mati. Pada nang kidang, koloné. Iya. Oh, aké kan mati ya, nah. Nah, mati nang kidang ya, nah. Oh. Eh, mati aké, Bang. Oh. Ada, Ama, Ratu, Raja, ada di sini, Ratu. Ini ke Ratu Betara. Adi makejang mati. Adi makejang mangké. Ratu Betara tiang kal nglaporang. Balang Tamak ngalahin masih. Nih, cukup pengkung dan dioren. Sing kaki nak suba tuturang dadi. Aduh, né suba sing dadi orain. Cerik-cerik jani, cerik jani. Sing ada apa pun di mémé. Orang tua kéto lakar ngaé jelék i panak. Jelék-jelék tuturang mémé, jelék ketututan. Né sing penutur muni. Dadi mati udah makejang, tiang suba jani. Aduh. Yén cara pemimpinné kéto ya, coba mengoré pemimpinné aja, luung, luung pemimpinné. Oké. Kejek. Aduh. Munyi pemimpin sing cuti. Cara jani tunduk nih. Ulian masalah komunikasi dan kerja mati-mati gitu. Aduh, Ratu Betara dan kujangnya, aduh. Inggih. Oh, atas sapunika titiang prasida ngaturang éléng-éléng. Sané mamurda Pan Balang Tamak. Maka iwang atur-atur titiang, titiang saking Sanggar Sinari Bajra, nunas krana sinampura. Ida Batuk Parama Santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Eh, bangun, bangun. Eh, betul, betul, bayangin, betul. Makan belas. Betul, bayangin, bangun, bangun, bangun. Eh, ini malah wayang nih. Ini malah wayang, macam terus wayang, eh. Pamit, anu, pamit. Foto, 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 foto. Oh, betul, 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 betul. Panjang, panjang, niki, panjang, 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 panjang. Ayo, foto, foto, foto. Foto, foto, foto. Ayo, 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 ayo. Ayo. Lah, lah. Ayo, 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 foto dulu. Ayo, ayo, ayo. Ayo, foto, foto. Foto dulu, foto, foto. Lah. Ya, foto nih, ya, foto, ya, foto. Udah, ada, ada, ada. Ya, foto nih. Lalu, Pak, dulu. Ih, ada yang merasa. Lele.